Chalon no di. Aphrangsi Karbi Anglong arat don aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. To lalo don marlitum, pini labangso puthot neli video along chetongthu apot nanglitum aphanta kardom pajirlo. Lapen ke to pini abangke nelitum Tumpreng Park si judamji pu ninu pen jo. Handsome pik. Handsome o puta di ke no matha ne kacheso kali. Amek ke no joine si. Sunglass lagai di kali mane. Ma non abangke nelitum dak tovar beng as dalo ya. Mane Tumpreng tu nelitum ahem an hedi, nelitum kevang pen dak Tumpreng. Non Tumpreng Park an abangke nelitum angbong anlo. Achiti mang dia si non bai tangkok. Lasi don marlitum, ninu abangke hedi, Tumpreng Park dam longle pen lang pu ma hedi, lasi keji pon ni. Te banghini ta jam rapet pon ni ta damde arji ting hoile mati di sitame ninu damde pen lang pusi ama keji damji pu. A few moments later. Si don marlitum, non abang nelitum dak Tumpreng nanglelo, Tumpreng Chariali along ansi dolo ya non. Mane nelitum hadak park arlo pima chui nelitum hedi. Dak kecho bostu chepon nangpo. Sprite tame lo bo. Ekdom pasaphap lo pan hedi. What? Kangsam cold drinks junai mati. Kangsam cold drinks junai mati. Oh my God! Wow! Ya, neni de. Sprite le pon nang, ke chips pine pon nang hedi. Lasi. To. Chumi iko. Uncle Chip. Sprite, Sprite, Lays. Lasi don marlitum, non abangke nangphan lang ya. सामान तो हो चुकी है। Don marlitum, non abang nanglelo jo. Nelitum KTM pensi vang jo, KTM lang mesen KTM. Oh my God! Si non abangke arlo lutpo. Ko-an entry fee abang ko-an nanghang labang. Non dambompo, chiniponbompo. Non nelitum lutpo. Ko neli sitame kevangve arji ding hoilo alam abang. Jo lahelo jo gate, main gate lo lahelo. Lapu abang Hojai dam arlo. Kopili dolong. Hello. Ko-an lo non? Ingkoi ma? 20 rupees. 20 rupees to non abangke. Lasi ladak pet-etlo, pet-etlo pulo tangte lapu silet po. Lasi non pet-et pen nelitum arlo dun nang. Arlo ko ticket nomor ha. Jo. Non lo laso color si ticket pibompo. Ma. Ko-an lo ticket ko-an non na? Ticket non hai. Inut pen ingkoi di. Ingkoi. Nang ko-an second na. रुको जरा। Second na nang lo, pa no ko lo. Second na nang lo, pa. Pa do ko lo kali mali uma di. Tumpreng Park along gate pen vanglo pulote ketheklong cheng ke non neli nanglitum aphan paklang ponpo. Rhinoceros, rhino anuk dingpik. Jo, hello. Nangklang tha nang da. Jo. Wow. Hello. He tang di. Danger pik lagi. Oh, chetong ma to. Tong ma. Tha chimung ko ne la ne. La ne. Yo. Chalon no di. Nu nang chethan dak kosonlo nang vangve pen lang pu ma non kevang cheng men kosonlo labangso. Kevang cheng mane ne ke, kevang cheng mane seng samdop lo laso adim along mane jo di. Nang ning sampik an le he. Ning sampik an lo mane. Lasi is aso mane kevang longle atum do-an lang same vang pane lapen nang homri non ladak langmepik. Mane lang mane boat kayu ta do mane nanglitum. Adim kelang pen ning samo di. Ning sampik. To tangte hapu along kaprek le lam chu nang de. Non abang nelitum hapu damthupo, lapu vangpo. Kopi pisi Tumpreng Park along kedo ma. Lapen non abang ke nanglitum aphan nangpaklangji, mesen amir nangpaklang ponpo jo. Non abang khei pikpiklo, pachu kevang abang khei ove, khei ove. Eta itu latum nanglitum hedi ning rip set na. Ning rip pulo labang hedi. Ning rip pu. Akai nelitum osomar angko ahut he. Laso apot ke kitab along pulote ning rip pu. Di. Kitab along pangkep pilo. Ning arong chepaklang. Wow. Lake mane koson ho. Mane si ek Actor ason chemasi lake film nang shoot nanglang. Nang mesen. Actor ason ha? Lapen ke nanglitum aphan isi advertise nangpaklangji labang ke nanglitum kevang along atum si ke-ong tahai mane sitame kevang along ilitum aphan pachini abang lapuson helo je. Ladak Tumpreng Park arlo amatsi isi restaurant longpo. Jongsi ilitum kechui mate an kangchir dokok pulotangte an kangchir pen chepajokji aphan ma ke dak poisa donangpo hedi, poisa pen chonam nangpo lasi chonangpo. Ali. Damsai long mare. Damsai long. Nanglitum osomar pen mate isi a family pen vang pulotangte hedi ladak osomar aphan ning kaparongji angthek do ladak labangso adim Tumpreng Park along hedi. Jo, osomar aphan ini thok thok na hedi. Ton haya. Ini ta do ulo. Sino ini nanglitum aphan paklang pon-etpo. Ilitum ko-an si dam hedi. Ta nangchon nong ta. Nangchon nong. Oso ason de anta lason de oso ason. Jongsi nanglitum aphan isi kapachini abang ke jongsi train jongsi chethabi pulotangte hedi ladak train pusi chethap lang. Anam abang ador abang chinilang hedi. Anam mate ador hedi. Lahelo train, train anu yok lahelo. Jongsi damlo pute klem hurpo. Ilitum nangpaklang pon thupo, ilong abang ke. Mama ardi ke-ong. Hala pu abang ninu si thap lapen pu abang ninu si thappo. Chalo na. Oh, enjoy. Aning parong nangkokpo, alam abang ninu enon si nangchek lang. Nangning arong lo manu. Oh. Lapen ke non abang ke don marli atum, non abang ke along kaprek pai lang amthupo. Ninu. Un-an juidorlo pute nelitum kachevan do Sprite, jun pen ning samdok, cold drink. Sa, kejui lak ulo pute lasi. Jun kejui chepalak alang non ko ke mana. Jun chepalak alang. Somer nang yo, ketin. Hala abang ke giraffe lo. Giraffe. Dinosaurs. To photo na thai pula da. Ke pini abang ke kopai keme ason lo hedi, nanglitum aphan nangthan abang ke, nelitum ninu akopai ason lo, ne kopai ason lo. Kopai me. Nelitum vang rapet ajoine, couple sung kevang ongpi, ani chedok tame hedi. Na ta laso chevan nangji pulo nu. What? Enjoy chei pulo nang ta. Jo, osomar aphan hedi, pa-enjoy me osomar lo arleng thele hedi, jongsi ladak chethap thot pulote arting ni ulo jo. O arting, arting manu. Punu jo thavai lo, ne punu hane ne si parting nangpo. Kamu apa nu? Kopulo parting ya? Apa sudah na apa mana? De parting na de. One, two, three. Non nanglitum aphan nangpaklang pon nelitum adung amat lo. Jo, laso step lo, ardu lo dan dah. Ya. Ya. Yo. La ardu nangpo. Ya, dak nai lo. Yo, ladak cheso ta nangpo. Arloso ta donang la, ta nang. Ini ke. Ne pinu chevan nangji pulo nu ini ke. Ini. ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक। Oh, okay, dome, tomon kevang. Amen nangdap pada, ha? Amen nangdap pada. Masih ni, so, tong. To than thelo, ahirjume pinang ne pinu palong than de de. Pati selai. Oh my God! Non abang ke, nelitum lapu nangjuipo. Asapso nelitum kevang menta helo hoi mali di. Amat non abang ladak kelak ason lo amat. Nelitum refreshment chevan amat refreshment cholang thelo. Asapso ok chepangsam tapo ladak pensi juipo. Ladak pensi nelitum abang ke hem chedampo. Lasi jongsi ne video langvoi lang pulote like pinon. Kali manu. Kalang, kalang. Lapen ke kopi man pen subscribe itum ke? Subscribe nangpo lake, non ma. Subscribe nangpo di. Subscribe det pen ke, ke share dolang di ko. Ke share dolang lake. Hala angbong si do do la share mu bai, ke share ma la share no. Anso se lapu Roka Vlogs anta se kangthur ponri mane angsong kabar lo mane di. Thank you. Jirpo jirpi pen cherap nang sina ho. Ini Karbi Anglong Aris Wejang atum. Mate kadokave lo ha. Thank you. Non abang ke refreshment chopo dei. Si chopo na paklang nangnelo bo. Hala non itum che ha mane. Paklang api chips lake. Amen than ne. Uncle Chips. Uncle Chips la non itum che. Laisi laisi chopo itum. Labang ke Roka si chopo. Labang ke ne. Sprite avan mete. Sprite dula. Sprite tang ke junrapet he bhai ni. Junrapet. Inke box achevan mete na. Box do. Ini ke lada lun arjupon bombo. Kecholo bete lun arjupon bombo. Si jo. Asi lun ero re ase bede ya po ama non abang ke. Ai kecho abang netum lun rot pon kong ya po ama labang nangpaklang pon pedat po. Asi mo chotang det abang nangpaklang pon. Kalima. Akala. Lalo don marli atum non abang nelitum kecho pusitame tang-etlo. Amat kecho tangdet pen. Kopilo non ilitum chotang det pen eklem ningke, labang ke kecho ahom lo nelitum kevan. Cold drink pute refreshment chevanlo. La pusitame non nelitum aphan ladak Tumpreng Park along kethik do. Haladak kecho kalitera ahormu an hedi. Pine package ahom lahai kevar athai do. Labang ke dustbin pusi pupo. Hala le use me pu ketok tok hedi. Lasi hadak si non labang ke varam. Ni. Ya. Itu dah. Ini kau lihat dulu lagi. Coba lagi mana ini? Non abang ke nanglitum kehelo pen vang hedi, ladak nangkelang aphan vangpo. Bonsitame ilitum monit along abang he. Ini barso, barpi, lahai adim anta thai-etlo. Labangso park abang ke mesen lo. Ja, nonsi labangso barso barpi keduk kangtung. Nonsi do pusitame lapu do jo toilet hedi. Lasi don marli atum non abang ke kevar athai do jo, kevar athai si labang ke var kangchotpo, jo lo. Jo, ladak helo kevar kang athai, ladak var kangchotpo. Lasi jongsi nanglitum ta kevang pulote pine chips packet ahormu hedi lahai chotang-etlo pulotangte kevar athai do, lasi hadak si var kang nangpo. Lam abang ilitum kiju athai abang me-o pusitame keduk kedam jongsi ingchirthe pulotangte ilitum monphet ke nangkiju abang ke asapso letera mate kasa-ur dokokpo. Lasi hadak si var kang vetvet nangpo. Lasi ilitum ko-an ma chepangthir la-an si kelang mepo. Lasi hadak kelang mepiklo don marli. Nelitum si telong chethabi ning hang pulote hedi. Ne telong ne la lang along kejuji aphan hedi. Nonsi ning hang pulotangte jo lapu ta do. Anam pensi pinangpo ladak ta. Si non kejui atum dolo ladak ta views hedi. Nang mepik ano. Si kedampo non abang ke rhinoceros, rhinoceros pulo bo? Rhinoceros. Tata. Rhinoceros. Tata. Karbi pen ke? Kendu. Kendu, oh, kendu. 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 Amek le keme, aphu le kethe. Asi tata kedamlo. ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। Asi mo apor mesen chetong chunang, Tumpreng Park ta. Lapen ke don marli atum, nanglitum aphan ke pini labangso video along abang ke nanglitum aphan apangsi nangpangton pon-ik kokpo. Mo next video along mane chetong thulonang. Lasi jongsi ne channel kelang melang pulote subscribe iknon lapen ke bell icon bell non. Ke share abang ete ne ri non don marli atum.